Benarnya harus sesuai ya dengan petunjuk. Aku telah sholat persis. Seperti cara musuhnya melebihi kasih sayang ibu kepada Nabi? anaknya. Ya, ya, sangat sayang. Kalau ada ibunya, kalau ada ibu itu sangat sayang kepada pada anaknya, maka Allah lebih sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يُطِعِ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الحمد لله صدر صدري برقم مرسى برقم دنيا رحمني ورحمكم الله bersyukur kepada Allah bersama-sama kita bermajlis ilmu mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala berkahi majlis kita Allah karuniakan kepada kita semuanya ilmu yang bermanfaat dan amal yang saleh. Ikhwani wa akhwati fillah a'azani Allah wa iyakum kembali kita lanjutkan kajian kita dari kitab Al-Qawaid Al-Quraniyah Kaedah-kaedah Al-Quran Terkait dengan jiwa dan kehidupan Kita sampai pada Al-Qaedah At-Tasi'ah si Was-Salathun Kaedah yang ke-39 Firman Allah Fa'idha faragta fansab wa ila rabbika farghab dan jika engkau selesai dari satu urusan fansab maka berpindahlah kepada urusan yang lain bersemangatlah dan bersungguh-sungguhlah untuk mengerjakan urusan yang lain wa ila rabbika farghab dan kepada Tuhanmu engkau berharap Saudara-saudari, para pemirsa, para pendengar rahimani wa rahimakumullah jami'an. Kaidah kita di sore yang berbahagia ini firman Allah fa'ida faragta fansab. Jika engkau mendapatkan kesempatan mendapatkan keluangan fansab maka segeralah untuk mengerjakan urusan yang lain. Bersungguh-sungguhlah untuk mengerjakan urusan yang lain. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah. Kaidah ini kita ambil bersama dari surat Asy-Syarah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب ألم نشرح لك صدرك Bukankah telah kami lapangkan dadamu wa wada'na 'anka wizrak dan kami letakkan perkara-perkara yang menyulitkanmu alladhi anqadha dhahrak yang memberatkan pundakmu wa rafa'na laka dhikrak dan kami tinggikan penyebutanmu fa inna ma'al usri yusra inna al usri yusra Sesungguhnya bersama dengan kesulitan akan datang kemudahan. Sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Faida faragta fansab. Jika engkau mendapati kelonggaran, engkau selesai dari satu pekerjaan, fansab segeralah berpindah kepada urusan yang lain. Perbanyaklah doa, Perbanyaklah ibadah. Wa ila rabbika farghab dan kepada Tuhanmu hendaklah engkau berharap. Saudara-saudari, para pemirsa, para pendengar, rahimani wa rahimakumullah jami'an. Kaidah kita di sore yang berbahagia ini fa'idha faraghta fansab. Faraghta diambil dari kata farag yaitu luang atau waktu yang longgar artinya jika engkau selesai dari satu urusan engkau mendapatkan waktu luang waktu longgar fansab maka bersegeralah untuk bersungguh-sungguh mengerjakan urusan yang lain dalam urusan ibadah bersegeralah anda untuk mengerjakan ibadah memperbanyak doa sehingga anda pun meraih kebahagiaan anda beruntung tatkala menggunakan waktu tersebut di dalam kebaikan tidak ada waktu kosong yang hilang begitu saja terbuang begitu saja akan tetapi Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita semuanya faida faraqta fansab. Jika engkau selesai dari satu urusan maka bersungguh-sungguhlah untuk mengerjakan urusan yang lain dan hanya kepada Tuhanmu engkau berharap. Saudara-saudari yang dirahmati Allah. Kemuliaan yang Allah berikan kepada kita kenikmatan yang Allah berikan kepada kita salah satunya nikmat tatkala kita sudah selesai dari satu urusan betapa banyak manusia tatkala selesai dari satu urusan kemudian ia pun membuang-buang waktu merasa sudah selesai sudah menunaikan ini dan itu kemudian waktu setelahnya terbuang begitu saja Allah Subhanahu wa taala tidak menginginkan yang demikian karakter seorang muslim adalah seorang yang senantiasa sibuk di dalam kebaikan selesai dari mengerjakan salat maka ia pun mengerjakan amalan yang lain mungkin berdoa mungkin baca Al-Quran, mungkin bersedekah. Demikian seorang Muslim selesai dari urusan dunia, maka bersegera ia menunaikan tugas selanjutnya. Ia pun bersungguh-sungguh untuk menggunakan nikmat waktu tersebut dengan sebaik-baiknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita semuanya ni'matani maghbunun fihi ma katsirun minan nas as-sihhatu wal farak dua kenikmatan kebanyakan manusia lalai darinya tertipu darinya yaitu nikmat sehat dan nikmat kesempatan kaidah kita di seri yang mulia ini mengingatkan kita agar kita bersegera untuk mengerjakan urusan yang lain berpindah dari satu ibadah kepada ibadah yang lain dari urusan dunia berpindah kepada urusan akhirat dari urusan akhirat segera berpindah kepada urusan dunia demikianlah Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita semuanya untuk sibuk di dalam kebaikan wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah dan jadikanlah apa yang Allah berikan kepada kalian untuk meraih akhirat Wala tansa nasibaka min ad-dunya dan jangan lupa bagianmu dari urusan dunia. Allah Subhanahu wa taala ingatkan kita bahawa yang terbaik buat kita adalah urusan akhirat. Namun ingat bahwa kita punya kewajiban dunia. Ada urusan-urusan dunia yang wajib untuk kita tunaikan. Kawalan sana sebaikamina dunia maka jangan lupa kamu punya urusan dunia punya bagian daripada dunia ada perkara-perkara yang wajib ada perkara yang mubah kebahagiaan dan kesenangan dunia yang mubah maka demikianlah gunakan dengan sebaik-baiknya saudara saudariku yang dirahmati Allah. Tatkala seorang selesai dari mengerjakan sesuatu, maka segera berpindah kepada urusan yang lain. Betapa banyak manusia tatkala mereka merasa sudah selesai dari satu pekerjaan, kemudian mereka mungkin ingin bersenang-senang, mungkin ingin refreshing, ya bagaimana ingin jalan-jalan, rekreasi, sesuatu yang mubah, Namun ingat sesungguhnya kebahagiaan kita ada kebahagiaan ruh dan jasad. Bahagiannya jiwa dan badan. Yang banyak diperhatikan manusia adalah kebahagiaan badan. Bagaimana ia bersenang-senang sehingga ia pun pergi ke sana kemari dalam rangka untuk rekreasi refreshing. makan ini makan itu untuk menyenangkan diri tetapi bisa jadi lupa bahwa kebahagiaan yang sebenarnya adalah kebahagiaan jiwa kebahagiaan ruh maka jangan lupa silakan seorang bisa membahagiakan dirinya badannya tapi jangan lupa ada sesuatu yang lebih besar yaitu kebahagiaan ruh kebahagiaan jiwa dan itu tidak akan diraih kecuali dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam surat An-Nahl ayat 97 Allah berfirman, "Man 'amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Barang siapa beramal saleh baik laki-laki maupun perempuan dalam keadaan beriman maka kami akan berikan kepadanya kehidupan yang baik, kehidupan yang membahagiakan. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala menjamin kebahagiaan, kehidupan yang baik, kehidupan yang menenteramkan adalah mereka-mereka yang beramal saleh dalam keadaan beriman yaitu mereka-mereka yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, ini yang membedakan pandangan seorang mukmin dengan mereka yang di luar keimanan, di luar Islam. Sungguh mereka hanya membahagiakan badannya, jasadnya, tapi lupa mereka tidak tahu bahwa kebahagiaan yang sebenarnya adalah kebahagiaan hati, kebahagiaan jiwa, ruh tatkala ia taat dan tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketaatan yang paling agung adalah tauhid kepada Allah, kembali kepada Allah, beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri kepada Allah. Maka demikianlah Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita semuanya faida faragta fansab. Jika engkau selesai dari satu urusan fansab, maka bersungguh-sungguhlah untuk mengerjakan urusan yang lain. Bersegeralah untuk beribadah kepada Allah, bersegeralah untuk berdoa. Dan demikianlah kehidupan seorang muslim senantiasa disibukkan di dalam kebaikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la tazulu qadama 'abdin al qiyamati hatta yus'ala an arba Terkait dengan waktu amanah waktu dan kesempatan Rasulullah bersabda kedua kaki hamba tidak akan bergeser pada hari kiamat sampai ditanya tentang empat perkara an umrihi fima afnah tentang umurnya dihabiskan untuk apa wa an ilmihi madha amila bihi yang kedua ditanya tentang ilmunya apa yang dia amalkan dari ilmu tersebut wa an malihi min ayna iktasabah wa fima anfaqa tentang hartanya Dari mana ia mendapatkan? Kemana dibelanjakan? an jismihi fi ma'ablah. Yang keempat, ditanya tentang badannya. Dia pergunakan untuk apa badan tersebut? Saudara-saudari yang dirahmati Allah, ini beberapa pertanyaan yang Allah tanyakan kepada kita. tentu semua perkara akan ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala faman ya'mal ya misqala dzarratin khairan yarah barang siapa yang mengerjakan kebaikan sekecil zarah maka ia akan mendapati pada hari kiamat wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah dan barang siapa yang mengerjakan kejelekan sebesar darah, sebesar biji sawi sungguh ia akan melihatnya pada hari kiamat Saudara-saudariku yang dirahmati Allah ternyata waktu yang Allah berikan kepada kita kesempatan yang Allah berikan kepada kita waktu luang yang ada dalam kehidupan kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala mada amila fima ablah apa yang dikerjakan untuk apa dihabiskan waktu tersebut demikianlah Allah Subhanahu wa taala akan menanyakan amanah yang Allah berikan kepada kita kenikmatan yang Allah berikan kepada kita saudara-saudariku yang dirahmati Allah maka solusi dari menunaikan kenikmatan tersebut Bersyukur atas kenikmatan tersebut adalah dengan menjalankan perintah Allah faida faragta fansab. Jika engkau selesai dari satu urusan maka bersegera dan bersungguh-sungguh untuk menunaikan urusan yang lain. Dan di sini dimaksudkan apakah itu urusan dunia ataupun urusan akhirat? Selama itu perkara yang bermanfaat untuk dunia kita, untuk akhirat kita, maka hendaklah kita bersungguh-sungguh. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, Al-Imam Al-Sam'ani, Al-Sam'ani rahimallahu ta'ala, di dalam kitab Adabul Imla wal Istimla, beliau menukil dari para ahli hadis, Wahadal misal yaudulul ala anhu la yusrif shi'ah min waktuhu illa fit talab dan inilah contoh seorang tidak akan menghabiskan waktunya kecuali di dalam kebaikan at talab dalam rangka untuk menuntut ilmu zikir, menghabiskan waktu untuk berzikir kepada Allah istighfar atau tasbih atau tahlil ya memperbanyak istighfar bertasbih bertahlil Fakadiman qadiman kanat halaqatul ilmi yahduruha aljama' alghafir minan nas di masa lalu majlis ilmu dihadiri oleh para penuntut ilmu dengan jumlah yang sangat banyak disebutkan majlisnya al-imam al-bukhari rahimallahu taala kana yahduruhu hadir di dalam majlis tersebut 20 ribu penuntut ilmu satu majlis ilmu dihadiri 20 ribu penuntut ilmu maka betapa semangatnya para salafus saleh di dalam bersungguh-sungguh untuk menjaga waktu mereka di atas kebaikan Fa idza faragta fansab jika engkau selesai dari satu urusan maka bersungguh-sungguhlah di dalam urusan berikutnya. Dinukil dari Al-Wazir Yahya bin Hubairah rahimallahu taala di dalam Zail Tabaqat Al-Hanabilah Wal waktu anfasu ma'unita bihifdhihi wa arahu ashala ma alayka yadhi'u Beliau mengatakan dan aku mendapati waktu adalah sesuatu yang paling mulia untuk dijaga sekaligus waktu adalah sesuatu yang paling mudah hilang darimu Saudara-saudari yang dirahmati Allah nikmat kesempatan nikmat waktu di mana kita mendapati kelonggaran, keluangan ternyata ini sesuatu yang paling mulia untuk kita perhatikan sehingga kita bisa beramal soleh. Seorang yang bertaubat kepada Allah kemudian memperbanyak istighfar hati dalam keadaan kembali kepada Allah kemudian dalam keadaan demikian dipanggil oleh Allah dalam keadaan demikian meninggal maka sungguh waktu yang mungkin hanya sebentar tadi ia bertaubat kembali kepada Allah ternyata itu mengantarkan orang tersebut ke dalam surga waktu yang hanya sebentar seorang bertahlil mengucapkan la ilaha illallah kemudian dicabut oleh Allah Ternyata Rasulullah bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah Barang siapa yang akhir ucapannya adalah la ilaha illallah masuk di dalam surga. Demikian. Ada dua orang yang masuk Islam dan kemudian dua orang ini meninggal. Orang pertama meninggal jihad di jalan Allah. Kemudian orang yang kedua, demikian ia disebutkan, meninggal juga jihad di jalan Allah. Orang ketiga, ia meninggal di atas tempat tidur setahun setelah mereka berdua, setahun setelah dua sahabatnya. Ternyata yang masuk di dalam surga duluan adalah yang meninggal terakhir, kemudian disusul yang mati syahid kedua baru. yang mati syahid pertama. Tatkala yang demikian ditanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah katakan, "Alaisa qad shalla kada wa kada raka'ah? Alaisa qad sama Ramadan?" Rasulullah menjawab, "Bukankah orang yang ketiga tadi sudah mengerjakan salat sekian-sekian rakaat?" Ia pun berjumpa dengan bulan Ramadhan, ia beribadah di bulan Ramadhan. Ternyata satu tahun di atas sahabat-sahabatnya, ternyata ini pahalanya di sisi Allah lebih mulia dari seorang yang mati duluan dalam keadaan mati syahid. Demikian agungnya waktu. Mulianya waktu satu tahun saja Allah berikan kesempatan kepada kita, tatkala kita ma'amurkan di dalam kebaikan, kita bersungguh-sungguh di dalam kebaikan maka Allah Subhanahu wa taala berikan pahala yang sangat banyak kepada kita semuanya. Saudara-saudari yang dirahmati Allah diriwayatkan dalam satu asar dari Abdullah bin Imam Ahmad bin Hanbal dikatakan sebagian mengatakan wallahi ma raaituhu illa mubtasiman aw qari'an aw mutali'an mereka mengatakan demi Allah kami tidak melihat Abdullah bin Imam Ahmad kecuali dalam keadaan tersenyum dalam keadaan sedang membaca atau dalam keadaan sedang belajar Masya Allah disibukkan di dalam kebaikan Sebagian mengatakan mara aitu al khatib al Baghdadi illa wafiyadi kitab yutaleunhu. Aku tidak pernah melihat al khatib al Baghdadi kecuali di tangannya selalu ada kitab yang ia baca. Demikian ya asar dari para salafus saleh. Mereka adalah contoh yang mulia buat kita semuanya di dalam menunaikan kaidah faida farakta fansab dan jika engkau selesai dari satu urusan maka bersungguh-sungguhlah untuk mengerjakan urusan yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda iktanim khamsan qabla khamsin. <tuh> Bersegeralah untuk menunaikan lima perkara sebelum datangnya lima perkara. Syababaka qabla haramika, yang pertama masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Wasihhataka qabla saqamika. Manfaatkan kesehatanmu sebelum datang sakitmu. Wa ghinaaka qabla faqrika. Dan kecukupanmu sebelum datang fakirmu. Wa faraaghaka qabla syughulika. Dan kesempatanmu sebelum engkau tersibukkan wahayataka qabla mautika dan kehidupanmu sebelum kematianmu Saudara-saudariku yang dirahmati Allah inilah kenikmatan yang Allah berikan kepada kita masa muda, kesehatan, kecukupan, waktu yang longgar, kehidupan kita semua adalah kenikmatan yang Allah berikan kepada kita Fa iza faragta fansab maka jika engkau selesai dari satu urusan maka bersegeralah bersungguh-sungguhlah untuk menunaikan urusan yang lain. Al Hasan Al Basri rahimallahu taala beliau mengatakan ya ibnu Adam innama anta ayyam kullama zahaba yawmun zahaba ba'duk kata Al Hasan Al Basri rahimallahu taala wahai anak Adam sesungguhnya engkau adalah hari-hari setiap kali hari meninggalkanmu maka sungguh sebagianmu hilang darimu ya ini disebutkan di dalam kitab Hilyatu al li Al-Asfahani Al-Hasan Al-Basri rahimallahu taala beliau mengatakan sesungguhnya engkau adalah hari-hari wahai manusia anda adalah kumpulan dari hari-hari Setiap satu hari meninggalkanmu maka sungguh engkau semakin berkurang. Demikian terus hari akan berlalu. Sehingga tatkala hari-hari tersebut sudah semakin sedikit, bahkan sudah habis hari-harimu maka anda saatnya berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Saatnya anda menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala beliau juga mengatakan ma yaumun yansaku fajruhu illa wa yunadi tidak ada hari terbit padanya matahari kecuali hari tersebut memanggil ya adam ana khalqun jadid wahai ana adam sesungguhnya aku adalah makhluk yang baru wa ala amalika syahid aku menjadi saksi atas amalmu fatazawwad minni Maka hendaklah engkau berbekal dariku. Fa inni idza madzaitu la a'udu ila yaumil qiyamah. Karena sesungguhnya aku tatkala meninggalkanmu, aku tidak akan kembali sampai hari kiamat. Para pemirsa, para pendengar, rahimakumullah, hari-hari yang kita miliki ia diungkapkan sebagai makhluk yang baru. Setiap harinya adalah satu makhluk yang baru. Kita akan beramal di waktu tersebut, di hari tersebut, hari pun akan meninggalkan kita, dan kita tidak akan berjumpa kembali dengan hari tersebut kecuali pada hari kiamat. Kita menghadap kepada Allah, kita membuka kembali lembaran-lembaran catatan amal kita, membuka kembali apa yang sudah kita amalkan di dalam setiap hari-hari tersebut. Demikian seorang akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa yang kita amalkan di dalam hari-hari tersebut. Al Khalil bin Ahmad rahimallahu taala beliau mengatakan al waktu ala thalathati aqsam. Waktu ada tiga macam. Waktun madha anka falan ya'udah. Waktu yang pertama adalah waktu yang sudah berlalu dan ia tidak akan kembali untuk selamanya. Wa waqtun anta fihi fanzur kaifa yakhruj anka. Yang kedua adalah waktu Anda sedang ada di dalamnya, maka perhatikan bagaimana Anda keluar dari waktu tersebut. Wa waqtun anta muntaziruhu wa qad la tablugh Yang ketiga Waktu yang sedang menunggu Anda, bisa jadi Anda tidak sampai pada waktu tersebut. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah, fa'idha faraqta fansab, jika engkau selesai dari satu urusan, maka bersungguh-sungguhlah mengerjakan urusan yang lain. Bersungguh-sungguhlah untuk beribadah kepada Allah, untuk berdoa kepada Allah, berdikir kepada Allah. kenapa demikian karena ternyata hari-hari kita ada yang sudah berlalu tidak akan kembali kepada kita kalau itu kebaikan yang kita kerjakan maka bersyukurlah kepada Allah jika itu kejelekan segera perbanyak istighfar perbanyak taubat kepada Allah demikian susulkan dengan amal saleh Adapun waktu yang kedua, waktu kita sedang berada sekarang ini, maka perhatikan bagaimana Anda keluar dari waktu tersebut. Perhatikan bagaimana Anda meninggalkan hari tersebut, Anda meninggalkan waktu-waktu tersebut, dan waktu yang akan datang. Bisa jadi kita akan berjumpa, dan bisa jadi kita tidak akan berjumpa dengan waktu-waktu tersebut. Maka, hendaklah kita. bertakwa kepada Allah senantiasa taat kepada Allah di mana ketaatan kita akan mengantarkan kita semuanya kepada rida Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan di dunia dan di akhirat Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Ibnul Amin rahimallahu taala beliau mengatakan inna awqatahu kanat mahfudhah Al Imam Az-Zahabi rahimallahu taala beliau mengisahkan tentang Ibnul Amin rahimallahu taala <coughs> sesungguhnya waktu-waktunya sangat terjaga fala <t> tamdhilahu sa'ah illa fi qira'atin aw dzikrin aw tahajjudin aw tasmi' maka tidak ada waktu yang melewatinya kecuali dihabiskan untuk membaca, untuk berzikir, untuk salat tahajud, untuk tasmi' hadis, mendengarkan hadis. Ya, demikianlah. Kesungguhan para salafus saleh di dalam menjaga waktu dan tidak ada kemuliaan yang kita raih kecuali dengan kesungguhan kita untuk menjaga kenikmatan Allah, bersyukur atas kenikmatan Allah di antaranya nikmat kesempatan, nikmat waktu luang, hendaklah kita bersungguh-sungguh untuk menjadikannya sebagai amal saleh. Dan tidak sulit ada amalan-amalan yang mudah buat kita semuanya. Mungkin tidak mampu salat, kita bisa membaca Al-Qur'an. Mungkin belum mampu membaca Al-Qur'an, kita bisa berzikir kepada Allah, memperbanyak istighfar. Mungkin kita memperbanyak ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah demikian banyak amal saleh yang bisa kita kerjakan maka penuhilah waktu kita di dalam kebaikan fa iza faragta fansab jika engkau selesai dari satu urusan maka segera segera bersungguh-sungguh mengerjakan urusan yang lain demikian wallahu taala a'lam bisawab ada beberapa pertanyaan. Yang pertama dari pemirsa Niaga TV. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi saya mau bertanya bagaimana kalau seorang istri yang pergi bekerja dan suami di rumah menggantikan seorang ibu dia memasak, mencuci piring dan lain sebagainya bagaimana Ustaz apakah seorang istri berdosa atau bagaimana tetapi suami tidak mampu untuk bekerja karena sakit. Bagaimana Ustaz, apakah boleh suami memakan hasil keringat istrinya? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudari, para pemirsa, para pendengar, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. seiring dengan gagal orbit satelit Palapa. Maka, off pula semua TV yang ada di Palapa. Sekarang saatnya Anda saksikan TV-TV Islam dan Niaga TV di satelit Telkom 4 pada frekuensi 3721, simbol red 32727 dengan polaritas H atau scan dan searching di satelit Telkom pada uh, merawat suami khidmat kepada suami demikian mendidik anak-anak yang menyiapkan kebutuhan suami dan anak-anak ini tugas utama seorang istri maka dalam keadaan tertentu tatkala ada uzur Ya ada sesuatu yang menyulitkan sehingga ternyata yang bekerja istri. Ya tentu dengan izin dari suami kerja yang halal kerja yang baik tetap bisa menjaga adab-adabnya. Ya yang demikian juga diperbolehkan di dalam Islam. Artinya seorang istri bolehkah bekerja? Boleh silahkan selama bisa. Menjaga adab-adabnya, menjaga diri, menjauhkan dari fitnah. Selama itu, pekerjaan yang khusus buat seorang wanita tidak sampai menerjang batasan Allah. Dalam keadaan seorang istri sudah menunaikan kewajiban di dalam rumahnya, maka boleh seorang istri bekerja. Kemudian seorang suami ternyata ada udur sakit, ya tidak bisa bekerja, ya tidak mampu bekerja sehingga yang bekerja istri, kemudian ia pun rela untuk menggantikan tugas istri. Maka dalam keadaan udur seperti ini, ya mudah-mudahan yang demikian Allah Subhanahu wa taala ya berikan ampunan atas semua semuanya, tatkala mungkin meninggalkan sesuatu yang seharusnya dikerjakan walaupun masing-masing uh, tetap uh, berniat tatkala Allah berikan kemudahan kembali kepada tugas masing-masing. Seorang suami, Allah berikan kesembuhan, Allah berikan kekuatan, Allah berikan kesempatan untuk bisa bekerja, mencari nafkah, maka segera menjalankan tugas tersebut. Seorang istri juga demikian mampu untuk kembali menunaikan kewajiban di rumahnya. Ya, sehingga benar-benar Waqarna -benar fi buyutikunna. Seorang wanita tidaklah tinggal di dalam rumah-rumah mereka. Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula. Mereka jangan sampai tabarruj berdandan bersolek sebagaimana orang-orang jahiliyah. Wallahu ta'ala A'lam bisawab Tapi berikutnya dari Pemirsa Niaga TV Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Izin bertanya tentang puasa sunnah di bulan Zulhijjah untuk yang berpuasa sunnah Dawud. Seiring dengan gagal orbit satelit Palapa, maka off pula semua TV yang ada di Palapa sekarang saatnya Anda saksikan TV-TV Islam dan Niaga TV di satelit Telkom 4 pada frekuensi 3721, simbol red 32727 dengan polaritas H, atau scan dan searching di satelit Telkom pada receiver atau decoder Anda. Untuk informasi hubungi 0813-2969-5359 ini mau ngelamar kerja oh mau ngelamar kerja Yaudah, mas, ya Dikit, mas jalan ya ya mau berangkat kerja ya mas? ini mau kirim lamaran karena saya kerja sulit mas yang sabar ya mas? tetap semangat oke okay. Motor baru tu. Dikit down. Dikit down. Dikit down. mesinnya perlu usaha sukses. ku Andri. Umur 23 tahun. Kegiatan sehari-hari <laughs> ya kayak gini. Bagiku semua orang di sekitar adalah inspirasi. Bertemu para sahabat dan berbagi banyak cerita. Ya, pernah sih melamar pekerjaan, tapi nggak ada hasilnya. Hingga akhirnya Mereka tinggal Serumah Dan banyak permasalahan dan salah faham Syukuran Fahim Jazakumullah khairan Saudara-saudari yang dirahmati Allah, ya terkait dengan muamalah. Lah. Ya bagaimana anak kepada orang tua? Maka kewajiban seorang anak untuk berbakti kepada orang tua. Anak hendaknya berbakti kepada orang tua. Ya Tatkala ditanya ayul amali afdal, amalan apa yang paling mulia? Salah satunya Rasulullah menjawab birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua. termasuk perkara yang Allah wajibkan kepada kita semuanya. Wa qalla rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsan. Ana. Dan Allah wajibkan kepada kalian untuk beribadah hanya kepada Allah dan berbakti Namaku Andri, umur 23 tahun. Kegiatan sehari-hari, <laughs> ya kayak gini. Bagiku, semua orang di sekitar adalah inspirasi. Bertemu para sahabat, dan berbagi banyak cerita. Ya, pernah sih melamar pekerjaan, tapi nggak ada hasilnya. Hingga akhirnya... Selamat. Sebagai generasi milenial, aku selalu ingin mencoba sesuatu yang baru. Positif thinking, terus berusaha menjadi yang terbaik. Karena kita generasi milenial bisa jadi pengusaha. Maksimun mesinnya pengusaha sukses. Tidak.

dengan kerja ya mas, ini mau kirim lamaran, karena cari kerja sulit mas, yang sabar ya mas, tetap semangat, oke okay. sudah -ja. ya motor baru tuh, di <tinyat> kita Maksimal mesinnya perusahaan sukses. Telah melayani dan membantu lebih dari 60.000 pengusaha UMKM dan masyarakat